Мунім выступайтны Троицко-Печорскӧ. И сэні школаяс чукӧртчӧмаӧсь. Став школасӧ первой классянь 11-ӧдз на, да. Сэсся ме кывбуръястӧ лыдди сэні рочӧн и комиӧн и. Сэсся, но, мися, коді мый кӧсйӧ юавны. Сэсся ӧти Глевич-ӧтик лэптіс кисӧ да шуӧ: «А вы Льва Толстого видели?» Мися, видел. «Где?» Мися, в кино видел и на картинках, мися, видел. 40 во кымын на, но, тошкӧ нин ветлӧдла. Менам батьлӧн дедыс служитлӧма вӧлӧмкӧ царскӧй армияын. И эм фотография, кӧні снимайтчӧма солдатъясыскӧд. И сійӧ зэв ыджыд мича тошка. И ме кор аддзи, мися, о, ме тшӧтш лэдза татшӧм тошкӧ. Сэсся менсьым виасьӧны. Мый нӧ тошкаӧн ми кӧран ветлӧдлам, мися. Гожӧмнас сэті ном оз сёй, тӧвнас, мися, тшӧкыда оз кынмы. И ме, мися, зэв уна сьӧм видзта. Мися, ог бритчы да, лезвиеяс ог босьтлывлы, парикмахерскӧй ог ветлӧдлы. Еджыд сэсся, вӧлі сьӧд коркӧ. Николай Александрович Щукинӧс тшӧкыда нимтӧны коми Толстойӧн. Помкаыс та вылӧ некымын. Кыкнан гижысьыс кузь еджыд тошка. Сӧмын Яснӧй Поляна пыдди коми Толстой гожӧмсӧ коллялӧ Максаковкаса дача вылын. Ну, зэв ва, вот. Тӧрыт тані ёна зэрӧма зэв. Кодкӧ нин зэв гырысь, а менам сёрнышті на. Вот татчӧ ми локтім 81-ӧд воын. Володя Попов, поэт, Цывунин, Вотинов, Гриша Дуркин и заводитім тані вӧр пӧрӧдны. Ме первойӧн стрӧиті пывсян. Пывсян тӧ дзолясӧ. И ме ордӧ чукӧртчасны вӧлі, сэсся меным шуӧны: «Вай, Николай, мыйкӧ миян сочинит, дачникъяс йывсьыс мыйкӧ». Сэсся ме тані и гижи. Гимн максаковских дачников шусьӧ. Обживаем леса максаковские. Года два, вот уж третий пошёл, а дороги пока там хреновские, и таскаем мы доски, как вол. Вот. Вот 34 во чӧж ме тані нокся тадзи. И гижны удита, и дачаын. А тӧдан, сиктса йӧзыс дышмӧмаӧсь ӧні. Картупельтӧ оз пуктыны весиг сиктад. Тайӧ на мый. А ме то карын нокся. Та мый сэсся вӧчан тані, танцплощадка он восьты на. Ставыс турун, лёк турун, вот. Сэсся мед коркӧ сісьмас ли мый ли да сэсся и, гашкӧ, туяс мыйкӧ. Вот то менам тоже тані картупель пуктӧма дзоньнас. Лук, морков, редька, сёркни, бобы, анькытш. И весиг эськӧ зӧр кӧдз. Нинӧм нин пуктынысӧ да сэсся тыр нин зӧр кӧдзыс сэтчӧ. А зӧрсӧ кодлы? А ме ог тӧд, сідзи тай быдтам да сэсся, ме ог тӧд кытчӧ. Вӧв сэсся лов. А гашкӧ, вӧв лӧсьӧдны ковмас. Николай Александрович кӧть эськӧ и чужлӧма Емдін районса Лыаты сиктын, быдмӧма Сыктывкарын, кытчӧ бать-мамыс вуджлӧмаӧсь овны. Сизимӧд класс бӧрын Николай Щукин пырӧма велӧдчыны Затонса училищеӧ, кӧсйӧма лоны пароходса механикӧн. И ме сэні аддзысим Толя из Юровкӧд. Шуӧ: «Тэ, Николай, мыйкӧ любитан он поэзия, шуам, да мыйкӧ кывбуръяс да?» Мися, дерт. Ой, вай, шуӧ, мыйкӧ заводитам ми вуджӧдны мыйкӧ рочьяссӧ коми вылӧ. Маяковскийӧс вуджӧдім кыдзкӧ. Тэ менам пи, тэ кывзы менсьым, мый висьтала дзик ставыс збыль, кыдз 30 во сайын ми вензим, мед олӧм лоис миян выль. Но мыйкӧ тадзи то Пушкинӧс вуджӧдам, то Маяковскийӧс, сэсся ыстім Войвыв кодзувӧ, и Войвыв кодзувсянь шуӧны: тайӧ пӧ ставсӧ нин вуджӧдалӧма коми кыв вылад, мыйкӧ пӧ кӧсъян кӧ асьныд, гижӧй. Сэсся ми асьным босьтчим гижны. Первойя кывбур печатайтісны Войвыв кодзувын. Кыкӧн гижим, а Толя аслыс гижӧма куш быттьӧ сійӧ ӧтнас. Сэсянь ме и заводиті, кыдз шуасны. И медводдза кывбурӧс Войвыв кодзувын печатайтісны 58-ӧд воын, вот. Менӧ корисны уджавны Союз писателей литконсультантӧн, ме вӧлі слесарь да мыйкӧ литзаводын. Но кывбуръяс куті печатайтны газетъясын и быдӧн. Вот, да, мися, кутшӧм ме литконсультант. Торла повны корис Георгий Иванович. Сэсся менӧ примитісны радиоӧ. Но шуисны, сетам срок тӧлысь, испытательнӧй срок быттьӧкӧ. И мый таысь артмас али оз. Но сэсся ме тӧлысь уджалі. Но, дерт, мыйкӧ бӧръя юӧръяс да мый да сэтшӧм гижӧдъяс сетлывлі. Сэсся юасьӧны, но мый, артмас оз таысь журналист. Да шуӧны, артмас, зэв бура гижӧ пӧ тай, мый кӧрӧ да. А сэсся и ме радиоад кольччи. И радиоад 13 во чӧж ме уджалі. Ветлӧдлі став Коми му пасьталаыс. И тундраад узьлі, ветлывлі, и шахтаад, Воркутаса мыйкӧад лэччывлі. В общем, абу ни ӧти район да зэв этша сикт коли, кытчӧ эськӧ эг волывлы. Огурцы, помидор. Ме уджавтӧгыс ог вермы овны, да ме век мыйкӧ. А гижнытӧ воин гижа ме да. Пенсия вылын вӧлі да. Но позьӧ сэсся мыйкӧ шойччыны луннад. Ой, мыйкӧ юрӧ кӧ воас, ме пырысь-пыр котӧрта и гижа мыйкӧ строчкаяссӧ. А сэсся нин доводьӧ сюрӧ кӧ мыйкӧыс. Но ме радейта ёнджыкасӧ гижны кывбурӧн. Чипан-пиян сад йӧр тыр корсялісны сёян. Налань надзӧник да дыр кысьйис Ручиль чойӧ. Мыйӧн казялісны жбыр, коді кытчӧ пышйис. Сӧмын ӧти вижов ныр шеді ручлы гыжйӧ. Лэдзты менӧ, Ручиль чой, вижныр корӧ рама. Госа батьӧс колӧ кӧ сёй, вайӧда и мамӧс. Эскис чипан-пилы руч, лэчыд гыжсӧ восьтіс. Позсьыд сэсся он нин судз тшӧкыд тасъяс костсьыд. Вижныр горзӧ сэсянь: йӧй, абу на и лябӧм. Ме жӧ инкубаторнӧй, батьӧй-мамӧй абу. Мед челядьыс эз вӧвны лёкӧсь, ме бур вылӧ найӧс кӧсйи велӧдны. А мися, нырысьястӧ он нин велӧд, кодъяс нин мыйкӧ ышмӧны да торксьӧмаӧсь нин олӧмсьыс. Вот та вӧсна ме ёнджыкасӧ и челядьлы уна гижи. Вот тайӧ книгаас менам зэв уна челядьлы гижӧма. Да и петалісны нин то азбука, нӧдкывъяс, «Шондіа асыв». Ну и вот мукӧд книгаяс. Ой, не бойся. Ты же меня знаешь. Вон у правнука. Ой. Николай Александровичлӧн петіс некымын небӧг. Унджыкыс, дерт, сиӧма быдмысь уловлы. Фольклор театрын пуктӧны ичӧтъяслы да верстьӧлы пьесаяс. «Нагай лэбач», «Зарни сюра кӧр». Тайӧ аслыспӧлӧс персонажъяс йылысь Николай Александрович ичӧт дырйи на кывлӧма мамсяньыс. А сэсся окота лоӧма тайӧ мойдъяссӧ кывбур нога тэчны. Сійӧ вӧлі кӧ мортыс вӧралысь, ветлас вӧрӧ и аддзас ранитчӧм лэбачӧс, ыджыд лэбачӧс. И оз сійӧс, оз ви нинӧм, гортас ваяс, и лэбач сыкӧд сёрнитӧ тшӧтш. Горчакова Светлана Гениевна мыйкӧсьыд, «Зарни сюра кӧрсьыд». Зэв мича сьыланкыв сьылӧ менам, сэні эм Марфалӧн сьыланкыв. Вот. А ме ӧні кор ветлывла выступайтны, ме сэсся ачым век тоже сьыла Марфалысь сьыланкывсӧ. Ну, сійӧ мыйкӧ том йӧзлӧн тоже радейтчӧм йылысь, татшӧм. Войтӧв, тэ лым печкысь войтӧв, эн ло тэ мединӧс кӧр, эн кынты тундраса чойтӧ, да мудз, мед оз тӧд, мед оз тӧд зарни кӧр. Ёнасӧ водзті радейтчӧм йылысь уна гижавлі, а ӧні бӧръя кадӧ ме сійӧс эг кут гижны нин, ме эг нин вермы ӧні радейтчыны ёна. Но ме дивита ассьыным сыктывкарнымӧс. Вот. Кӧні нӧ ми олам? Карса улич кузя муна, гӧгӧр лавка, магазинъяс, коми кывтӧ тэ кӧть вунӧд, лыддяла реклама нимъяс. Алко, маркет, Лада, Вертас, Лема, бижутерия. Херок, Фрон да Адамас, Аристон пиццерия. Думыштла, ми кӧні олам. Гашкӧ, тайӧ суйӧр сай. Водзӧ лыддьыла: Милано, Ноутбуки и Клондайк, Бистро, Ридер, Примавера, Рококо и Тапи Руж, Аква, Хобби и Агора, гӧгӧрйӧй реклама куш. Ме ветлӧдла карӧдыс и ставсӧ гижалі кутшӧм мыйкӧяс. И сэсся давай рифмуйтны. Вот татшӧм и артмис сэсся. Некор эг думайтлы роман гижны. Тані узя, октябрь тӧлысь вӧлі, и друг вӧт меным воис, вӧтасьны куті. Быттьӧ ме кулі и куйла гортйын, и кысянькӧ енэжсянь ачымӧс аддза. Вот. Матысьӧны гӧтыр, челядь, тэн внучкаяс быдӧн. Ставыс мыйкӧ жалитӧны быттьӧкӧ, бӧрдӧны. И ачым ме кыла ставсӧ и мыйкӧ аддза. Сэсся друг пырис Геннадий Юшков. А ме сыкӧд эг лӧсявлӧй ёнасӧ. Менам нин вӧлі нёль книга петӧма, да. Тані примитасны Союзӧ, а мыйкӧ ыстасны материалсӧ Москваӧ, да сэсся шуӧ, тэнӧ пӧ Москваыд эз утвердит, шуӧ. Мися, мыйла нӧ да. А тэ, шуӧ, бабыдлысь ли, кодлысь ли мойдъяс кывзӧмыд да, сійӧс пӧ мойдъяс гижалан да. А мися, Пушкин тай нӧ Арина Родионовнаыслысь тоже мыйкӧ кывзіс мойдъяс да гижаліс, то зэв уна мойдъяс, мися, сідзкӧ Пушкинтӧ эськӧ эз жӧ примитны членӧн. Сэсся тай примитісны жӧ кыдзкӧ. Сэсся ме, кор Юшков пырис, ме мыйкӧ шуис, шуӧ: ой, ми то кольччам на, а Щукин со мунӧ нин. И менам лолӧй ли мый ли скӧрмис сэтшӧма, да ме горӧді, мися, коді тэнӧ татчӧ корис. Юрӧді, и ачым аслам гӧлӧс вылас аддзи. И сэтшӧма повзи. Ой, чеччи кӧдзыд, 4 час асыв. Сэсся пачлӧнті, и сэсся эг нин водлы. Сэсся, тбӧрти, кывбур гижи, вӧт. Вот. А сэсся век некутшӧм спокой абу. Мыйкӧ кодкӧ менӧ тойлӧ, тэ гиж та йылысь, мый тэ кыдзи кувлін да кыдзи мыйкӧ олін. И ме тайӧс гижи 40 воӧн, став олӧм да 40 лунтӧ. Кыдз шуас, менӧ гуалісны, а лолӧй менам 40 лунсӧ ветлӧдлӧ му вылас там, да, мыйкӧ. И тайӧ романсӧ эз лысьтны печатайтны, сы вӧсна мый ме сэтысь ни ӧти ним, ни ов некодлысь эг веж, ставыс, кыдз шуасны, кодъяс мекӧд овлісны, найӧс ме гижи. И полӧны вӧлі мыйкӧ. Тэнӧ пӧ, шуӧ, судӧсьытасны, шуӧ. Сэсся оз сетны. Да. Регыд локтам, регыд. Но, ми тані на пока. Но, гӧтыр воштӧма корсьӧ. Дыр на пӧ он лок. Неважӧн Николай Александровичлысь «Дачникъяс» нима пьеса ньӧбӧма культура министерство. Гижысьлысь уджсӧ донъялӧмаӧсь быдса 100 сюрс шайт дон. Тайӧ пӧ тырмымӧн, медым лэдзны неыджыд тиражӧн романсӧ. Аслыспӧлӧса гижӧм автобиография пӧ лоӧ 82 арӧс тырӧм кежлӧ козинӧн.